Уӕ бон хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Паддзахад Аланийы ног хабӕрттимӕ комкоммӕ эфиры зонгӕ кӕнын ӕз, Кокойты Агуындӕ. Нӕ республикӕйы парламенты ӕрдзырдтой сахъатджын сывӕллӕтты тыххӕй. Уым ныхас цыд, сывӕллӕтты ныййарджытӕ цы проблемӕтыл ӕмбӕлынц, уыдон тыххӕй. Ӕвӕрд ӕрцыд фарст сӕрмагонд нысаниуӕджы уагдон бакӕныны фӕдыл, цыран сывӕллӕттӕн сӕ бон уаид сӕ рӕстӕг ӕрвитынӕн. Проблемы, с которыми сегодня к нам обратились родители детей, которые на сегодняшний день имеют трудности в плане реабилитации. Это больные дети, дети в основном больные детским церебральным параличом. И у нас в нашем учреждении в МНЦ, значит, есть физиотерапевтический кабинет, и нам бы хотелось услышать, чем мы можем помочь этим детям, чтобы должные уходы и, значит, кое-какие процедуры, чтобы они проходили у нас, а не были вынуждены родители вывозить своих детей за пределы республики, что связано, конечно же, с определенными расходами и на вывоз, и на лечение за пределами республики. Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕйы ӕрсидтысты, цӕмӕй ӕвӕстиатӕй баххуыс кӕной Абхаз, Хуссар Ирыстон, Приднестроваг Молдаваг, Луганскы ӕмӕ Донецкы адӕмон республикӕтӕн. Коронавирусы тӕссагдзинады фӕстиуӕгӕн Уӕрӕсе хъуамӕ ӕппӕт бӕрндзинад равдиса куыд нымад, афтӕ ӕнӕнымад республикӕтӕм, кӕцыты цӕрынц ӕфсымӕрон адӕм. Уый тыххӕй фехъусын кодта Паддзахадон Думӕйы депутат Константин Затулин. Мы сейчас, думая о том, как нам сделать лучше для граждан Российской Федерации, мы должны понимать, что есть значительное количество наших граждан в соседних странах, прежде всего в тех странах, которые мы, в отличие от многих, признали, это Республика Абхазия, Республика Южная Осетия. И мы, конечно, должны в случае необходимости оказывать им помощь, в том числе и связанную уже не только вот с этими традиционными соглашениями, но и с коронавирусом, если потребуется. Потому что им на самом деле, кроме нас, больше не на кого рассчитывать. Фыдӕлтӕй фӕстӕмӕ ирон адӕм сӕ мӕрдтӕн кӕнынц стыр кад. Уыцы ӕгъдӕуттӕ махмӕ лӕвӕрд цӕуынц фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ. Ӕмӕ абон дӕр уыдон махӕй хъуамӕ рохы ма уой. Лауызгӕнӕнты фӕдыл темӕ дарддӕр кӕны уацхӕссӕг Биазырты Стелла. Абон изӕры ирон адӕм банысан кӕндзысты лауызгӕнӕн. Ацы ӕгъдау нӕ адӕм нысан кӕнынц фыдӕлтӕй фӕстӕмӕ. Алы аз дӕр лауызгӕнӕнтӕ ӕрцӕуынц хицӕн ӕмӕ хицӕн бонтӕм ӕмӕ традицимӕ гӕсгӕ ацы изӕр скӕнынц лауызтӕ. Развӕлгъау бантауынц ӕнхъизӕн, кӕцы ӕрцӕттӕ кӕнынц ссад, дон ӕмӕ ӕнхъизӕнӕй. Уый фӕстӕ сӕ сфыцынц ӕмӕ сӕ стулынц нурыйы доны. Ацы бонмӕ бинонтӕ сӕхи бацӕттӕ кӕнынц развӕлгъау. Лауызгӕнӕн аразынц марты фӕстаг къуыриты, масты дыууӕ лауызгӕнӕн, фыццаг ӕмӕ фӕстаг лауызгӕнӕн. Дыккаг лауызгӕнӕнмӕ хъуамӕ ӕрцӕуой марты мӕймӕ. Апрельмӕ ма хъуамӕ ахизой, уымӕн апрель у сыфтӕры мӕй. Ӕмӕ хъарм, хъарм вӕййын байдайы, уӕд сӕ арӕзтой, марты мӕйы махырдыгӕй афтӕ арӕзтой. Изӕры фынгыл ӕрӕвӕрынц лауызгӕнӕнтӕм цы хӕринӕгтӕ ӕрцӕттӕ кӕнынц, уыдон лауызтӕ, хъӕдурцӕхдон ӕмӕ фыххъӕдур. Афтӕ ма фыццаг лауызгӕнӕны фынгыл ӕрӕвӕрынц мӕнӕуы ӕмӕ дыккаджы та нархоры дзӕрнатӕ. Бинонтӕ ӕрбадынц фынджы фарсмӕ, бинонты хистӕр ракувы ӕмӕ рухс зӕгъы, сӕ бинонтӕй чи фӕхъуыд, уыдонӕн. Лауызгӕнӕны арӕзтой хъӕдур загътон, лауызтӕ куы скодтой, ӕви сӕ тылдтой нуры загътоны. Ерын-иу махмӕ мӕнӕу хорз зайы, хуссарварс цӕрӕм, мӕнӕу нӕм тынг зайы, мӕ-иу мӕнӕу зырнатӕ сарӕзтой. Мӕ-иу хосы лауызгӕнӕны кувинӕгтӕ фӕззӕджы рсӕттӕ кодтой, ныссыгъдӕг-иу сӕ кодтой, мӕ сӕ хицӕн ӕрывӕрдтой. Мӕ сӕ стӕй лауызгӕнӕн ӕрбахастой, мӕ-иу хъӕдур загътон дӕр сӕттӕ уыди йӕ масала ӕмӕ зырнайӕн дӕр. Мӕ-иу сӕ сарӕзтой. Алкӕцы ирон бинонтӕ дӕр лауызгӕнӕнтӕм сӕхи бацӕттӕ кӕнынц бӕстонӕй, фӕархайынц, цӕмӕй лауызгӕнӕнтыл сӕмбӕлой ӕфснайд ӕмӕ сыгъдӕг хӕдзары. Лауызгӕнӕны цы лауызтӕ скӕны, уыдон алкӕмӕн дӕр сты йӕхи мӕрдтӕн. Ӕндӕр дзы никӕмӕн. Ерын мӕнӕ зионы куы рбадынц, уӕд ма дзы ӕндӕр мӕрдтӕн дӕр рухс кӕнын бадынц зионы рухсӕгтӕй. Фӕлӕ хосы еды боны лауызгӕнӕны ӕрмӕстдӕр рухс кӕнын алчидӕр йӕ хӕдзар йӕхи мӕрдтӕн. Мӕ уымӕ гӕсгӕ ныхас дӕр афтӕ баззади, алкӕмӕн йӕ лауыз йӕхи мӕрдтӕн. Ирон адӕм фыдӕлтӕй фӕстӕмӕ нысан кӕнынц лауызгӕнӕнтӕ ӕмӕ ӕнӕмӕнгӕй рухс фӕзӕгъынц сӕ мӕрдтӕн. Ацы бӕрӕгбон фӕнысан кӕнынц майрӕмбоны изӕры дыууӕ сабаты хсӕвы фӕд-фӕдыл. Бязырты Стелла, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Паддзахадон драмон театры сценӕйыл ӕвдыст ӕрцыд комедион спектакль «Сӕтти ӕмӕ Бӕтти-йы премьерӕ». Театр уазджытыл стыр тӕлмӕнтӕ ныууагъта спектакль ӕмӕ артистты архайдӕн та ӕрцыдис ӕмбӕлон аргъ. Сценӕмӕкӕсджыты хсӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ дӕр. Дӕхӕдӕг уын баззай, Сӕттиимӕ мардтӕ! Сырдтӕ! Сырдтӕ! Иу зӕронд, зӕронд лӕг ӕрдӕгы сӕппыдыры адӕмы устытимӕ деджынӕ-деджынӕ фӕкӕны. Зӕронд, цӕугӕ кӕм арахай? Цӕугӕ кӕм? Спектакль «Сӕтти ӕмӕ Бӕтти» премьерӕ уагъд ӕрцыд аншлагимӕ. Бирӕ рӕстӕг ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты уыцы спектакль фенынмӕ ӕрбамбырд бирӕ адӕм. Ацы комедион спектакль у дыууӕ ӕмгарыл ӕцӕг хӕлардзинады фӕдыл, кӕцыйӕн йӕ бон ныхмӕлӕууын у цахӕмфӕнды зындзинӕдтӕн дӕр. Дыууӕ рагон хӕлары Сӕтти ӕмӕ Бӕтти ӕппынӕдзух быцӕу кӕнынц, фӕлӕ сӕ бон ӕнӕ кӕрӕдзийӕ цӕрын нӕу иунӕг бон дӕр. Спектаклӕн стыр ӕнтыст кӕй уыдзӕн, уый дызӕрдыггаг нӕ уыд, уымӕн ӕмӕ ирон театры репертуары уый алы хатт дӕр уыд иууыл популярондӕрты нымӕцы ӕмӕ-иу алы хатт дӕр уагъд ӕрцыд аншлагимӕ. Сӕйраг рольтӕ сӕххӕст кодтой адӕмон артисттӕ Уаниты Ӕхсар ӕмӕ Хаситы Вильгельм. Сценӕмӕкӕсджытыл стыр тӕлмӕнтӕ ныууагъта артисты стыр профессионализм. Премьерӕмӕ ӕрбамбырд сты театралон аивадӕн табугӕнджытӕ, се хсӕн республикӕйы къухдариуӕгад президент Бибылты Анатолийы сӕргълӕудӕй. Вӕджегӕн лӕг куы рахизын байдайы сценӕмӕ, стӕй ахӕм адӕмы тыххӕй, куыд Уанеты Ӕхсар, Хаситы Вильгельм, мӕнмӕ гӕсгӕ амондджындӕр адӕймагӕн суӕвӕн нӕй. Уымӕн ӕмӕ дын фадат радтой ӕмӕ рахизай ма сценӕ сӕ сценӕйӕн раарфӕ кӕнай ӕмӕ сын стыр бузныг зӕгъай дӕ номӕй дӕр ӕмӕ дӕ адӕмы номӕй дӕр, уый амондджинад у. Ӕмӕ мӕ фӕнды раарфӕ кӕнын. Раарфӕ кӕнын Вильгельмӕн ӕмӕ йын бузныг зӕгъын йӕ аивдзинады тыххӕй, йӕ рӕсугъд хъазты тыххӕй, йӕ адӕймагдзинады тыххӕй, йӕ лӕгдзинады тыххӕй, йӕ кӕстӕрты тыххӕй, йӕ бинонты тыххӕй ӕмӕ слӕггад кӕны Ирыстонӕн, уый тыххӕй. Мадзал ӕрбаиу кодта дыууӕ бӕрӕгбоны спектаклы премьерӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон артист Хаситы Вильгельмы юбилей. Фӕндзӕм марты курдиатджын артисттыл сыххӕст 70 азы. Юбиляры номыл загъдӕуыд бирӕ хъарм ныхӕстӕ. Раныхасгӕнджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, растдӕр йӕ курдиаты ӕмӕ йӕ профессимӕ уарзондзинады фӕрцы артист фӕндзай азы дӕргъы рухс кӕны сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ. Курдиатджын артисты, кӕцы Хуссар Ирыстоны драмон театры сценӕйыл сыххӕст кодта фӕндзай ролӕй фылдӕр, паддзахады сӕргълӕууӕг схорзӕхджын кодта хӕлардзинады орденӕй. Наградить Хасиева Вильгельма Герасимовича орденом Дружбы. Театралон аивады райрӕзтмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссыны ӕмӕ бирӕ азты фӕстиуӕгджын архайды тыххӕй ма хӕлардзинады орденӕй хорзӕхджын ӕрцыд курдиатджын артист Уаниты Ӕхсар дӕр. Уый не сценӕйыл сыххӕст кодта дӕсгай ирд ролтӕ ӕмӕ йӕ арӕхстдзинадӕй барухс кодта театры уазджыты зӕрдӕтӕ. Наградить Ванеева Сарбека Дмитриевича орденом Дружбы. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ спектаклыл сӕмбӕлдысты цины ӕмӕ бузныджы ӕнкъарӕнтимӕ, уымӕн ӕмӕ ацы спектакль у царды фӕдыл ӕмӕ махӕй алкӕй тыххӕй дӕр. Ирд, хъӕлдзӕг ӕмӕ аив спектакль фӕцыд алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр. Зӕрдӕтӕ тынг барухс сты. Я очень рада за такое исполнение. Здесь можно отдыхать, здесь можно развиваться. Хай напряженный рӕстӕг хахӕм заряд бодрости райстам, хахӕм дзӕбӕх настроение ӕмӕ я очень благодарна. Гобозты Агуындӕ, Кокойты Анжела, Коцты Рауль, информацион рауагъд абон. Ныр та базонгӕ нӕ республикӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Райсом дон фыццӕгӕм марты Знауыры районы уыдзӕн асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмуат бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы 3. Дзауы районы асӕст, бонӕй 9 градусы, ӕхсӕвы 2. Къуайсайы дӕр асӕст, бонӕй 4 градусы, ӕхсӕвы 1. Ленингоры районы асӕст, бонӕй 9 градусы, ӕхсӕвы 3. Нӕ республикӕ столицӕ Цхинвалы дӕр асӕст, бонӕй 11 градус, ӕхсӕв 4. Ахӕм уыдысты ацы сахатмӕ нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутӕ. Стан зӕгъын нӕ ног фембӕлдмӕ эфиры.